A quauques quilomèstres au sud de Soledad, l'arriu Salinas que devara còsta lo Candau e que s'escor, verd de pregon. L'aiga qu'i ei doça, tanben, pr'amor d'aver arriulat sus sable jaune, lugrejanta a la lutz deu só, abans d'aténher ua hòla estreta. De l'ua part de l'arriu, los penents daurats deu pemont que s'arcan a capsús de cap au Mont Gavilàs, espés e rocalhós. Mès, de la part de capvath, l'aiga qu'ei carrejanta per arbors, sauç fresc e verd a cada prima, qui gahan aus desnonhaders de las huelhas baishas las buscalhas deus gagats de l'ivèrn, e paumèrs dab gargalhas e brancas longas e mosquetadas qui's plegan per dessús l'òla. Las huelhas que hèn un tapís tan pregon e cracant sus la riba sablosa devath los arbos. Alavetz, lo títol d'aqueste roman qu'ei De las soritz e deus òmis, de John Steinbeck, donc, qu'ei una arrevirada en occitan. Alavetz, perqué arrevirar de tèxtes estrangèrs en occitan, qu'ei la question qui podem pausar, qu'ei just tà díser que l'occitan que pòt servir tà tot, que pòt servir tà parlar, que pòt servir tà escríver, mès sustot que pòt servir tà tot. Vòu díser que poish contar d'istòrias, de contes bearnés sus la hèsta de Nadau o de cantes, mès que poish har tanben de literatura estrangèra e sustot de literatura, qu'ei de vertadèra literatura, dab un hons e ua filosofia darrèr aqueste libre qui senteish dens la lenga occitana enqüèra mei que si èra en francés. Pr'amor qu'ei un roman qui manipula mantuns tipes de lengatges, dont lo lengatge familiar qui ei hòrt emplegat, debut a l'encastre qui ei de la Granda Depression americana, e donc lo monde de la campanha qui van de bòrd en bòrd. E dens aqueste vocabulari occitan, aqueste lengatge familiar, que l'avem tanben. Que l'avem e que podem i anar plan pregon. E donc, que permet d'aver tota aquera estructura de la lenga qui ditz, voilà, que poish har de grana literatura, pr'amor qu'ei un libre de grana literatura, e dab qualitat, dab ua lenga perfèita, arrevirat per quauqu'un qui la mestreja de las pla, donc. E après, qu'ei un libre qui, voilà, qui conta una istòria qui pertòca tot lo monde, dab una estructura qui ei especifica a Steinbeck, qu'a causit lo modèl deu teatre tragic, qu'ei repartit en sheis capítols, dab una entrada aquiu, com vienem de léger, qu'avem l'impression que los personatges entren dens un decòr. I a tota la presentacion deu decòr, dab totas las colors e la descripcion qui'ns balhan enveja de léger aquò, dab de vocabulari, qu'ei magnific, tot simplament. Alavetz qu'ei un tèxte qui ei 100% bearnés, qu'ei Eric Gonzalez qui l'a tradusit e de hòrt bona qualitat. Lo John Steinbeck a hèit las suas pròvas mondiaument. E donc, tà conéisher la literatura qui ei mondiala e la literatura americana, per çò qu'ei d'aqueste libre, que cau aver darrèr l'enveja de descobrir dens la sua lenga, donc qu'ei hèit. E après que cau un tèxte de qualitat, l'avem, e una istòria qui pertòca tot lo monde. La fatalitat, la tragedia, dab personatges qui son plan tribalhats, dab una istòria qui pertòca la màger part deu monde, si l'analisam en tèrmes filosofics, ben, que tot lo monde ei capable de's trobar dens aqueste libre e de trobar lo son compte pr'amor de l'istòria qui ei hòrt agradiva e que s'acaba forçament mau, qu'ei ua tragedia. E tot au long, tot au briu deu libre, que sabem que va se passar mau, de quina faiçon, e que dura, e que dura, e que dura, mès la fin ei inexorable. Sabem qu'ei lo fatum, bum, que cad. E de faiçon la mei violenta qui i a. Pr'amor, shens comptar la fin deu libre, qu'ei ua relacion de dus amics e a la fin se passa ua causa qui, voilà, qui tòca tot lo monde e qu'a un deus personatges qu'a de préner ua decision qui ei tragica, mès quan èm davant, ben, que's disem que devèva la préner, qu'a pres la bona o non, Mes n'èm pas en aquera consideracion fin finala, qu'èm dens la que devèm har aquò.